Talhing talni 25 salmari, kok wngkha December talni 25 salmari o hayung beremino palaijaknai Jisu Khristo achaimani sal. Moriam Nagar Shanti Rani Church o salkotor Borodin eba Christmas eba Jisu Khristo achaima salno rwksawi jugalimung belai kheno hohom dodom khe khlaijagwi tongo. Father Joseph saka, December 24 salmarni horni damchinini yagulo juda khlaiwi surimung panda songchajaknai aswk simiya. December 25 Jisu Khristo achaimani sal eba Borodinni salo juda khlaiwi surimung panda khlaijaknai tei Jisu Khristo achaimani salno rwksawi cake bo rajaknai hwnwi saka Father Joseph. Prayer कितने बजे होगा, कौन आएगा? तो 25 रात में 11:30 बजे बिशप, अगरतला बिशप इधर आएगा और मिसा चढ़ा जाएगा। और सुबह 9 बजे इधर मिसा होवे। और इसके बाद इधर मुख्यमंत्री आएगा और एक कुछ कार्यक्रम है इधर। और इसके बाद सब लोगों के इधर आकर प्रार्थना के लिए, प्रार्थना करने का तैयार सब हम किया। प्रिपरेशन कैसा है अभी? प्रिपरेशन, इधर का एमएलए रतन चक्रवर्ती इधर आया और सब देख लिया। और प्रिपरेशंस, इधर हमारा स्कूल में सब प्रिपरेशंस डिस्कस किया। और ये त्रिपुरा सरकार हम सब कार्यक्रम करता है, हम उसको सब सपोर्ट करता है। तो कि मेला भी होता है? हाँ, मेला भी होता है। और केक कटिंग होगा? केक कटिंग होगा। So this year, on 25th and 26th, we are having this big celebration of Christmas here in this Mariam Nagar Parish. And so the government of Tripura had already discussed about this issue, and we'll have a wonderful celebration this year. The Chief Minister of Tripura will come on 25th in the morning, and there will be a gathering here. And after that, there will be some programs here, and here some shops will be open, and people will come from different parts of Tripura, and it will be a great occasion for people to worship Jesus, and so that the blessing of God will be them. When prayer will be offered on Christmas? On 24th night at 11:30, there will be a mass offered by the Bishop of Agartala. And in the morning also, there will be Holy Mass at 9 o'clock. Okay, thank you. Your good name? My name is Father Joseph. Thank you.